Jah, kas on näha ka siit nurga taga? Kuidas? Meil on selline jaotus, et teie olete seal varjul ja meie siin varjul. Enne ehitajaga tegime nalja, et täpselt selleks hetkeks, kui me kõne hakkame pidama kogunud, vesi siia kukub kahe ja kui ma siia ette tulin seisma korraks, siis see kukk juhtuski nii. Et aitäh ehitajale, et te olete väga hästi organiseerinud. Aga sõna pidas. Aga tere tulemast kõigile. Tervist, väga meeldib. Mul on äärmiselt hea veel siin kõnet pidada. Minu jaoks on see elu esimene, see ei ole elu esimene nurgakivipanek, aga asjaga, millega ma olen otseselt seotud, on elu esimene. Et mul on veel eriti suur rõõm. Selle maja ehitusega alustasime selle aasta juunis pärast jaanipäeva. Täpsemalt siis ehitusleping sai allkirjastatud täpselt enne jaanipäeva. Et kuigi me alustasime selle maja ehitusega sellel aastal, ei ole see saaga saanud alguse mitte nüüd või mitte aasta varem, vaid tegelikult, kui ma nüüd ei eksi, Jarno võib kohe parandada, oli see aasta 2009 vist. Õige. Et aastal 2009 meil on kaks peasüüdlast ka siin rahvaseas, on Jarno Laur, kes meil oli vallavanem sellel hetkel ja meie vallavolikogu esinaine sellel hetkel oli Marge Kannel. Kes siis sellel ajal seda kõike eest vedasid ja terve selle eakate kodu asja käima lükkasid. Nii et kõigepealt teile suur aitäh, et me siin selle betooni kõike saame. See on siis 5 aastat vist. Viis aastat võitis aega, et me siis ehitustegevuseni jõuaks konkreetselt. Ja siin kohal ma pean ütlema suureid tähed, et ka eestlased on kiired ja eestlased ei ole siuksed, kes kaua ootavad, et me oleme sellise kannatamatu raavas, et tahaks kohe-kohe ehitama hakata kohe-kohe tegema. Aga tänu Jumalale tegemist on ikkagi hoonega, mida ehitatakse Eesti-Sveitsi koostööprogrammi raames. Energiatõhusalt hoonete programm siis ja tänu Jumalale on meil olemas Sveitsi partnerid, kes siis ütlesid, et kannatlikust vaatame asju ühe korra, teise korra ja kolmandat korda üle. Järva teataja tänase kuupäevaga, loomulikult on meil väga tähtis leht vallateataja, et sa vallateataja, Järvama vimpel, vallavimpel ja siis on teada minister, kes ka maja valmides nagu ja hiljem, kui see välja kaevatakse, minister veel on, et tema visiitkaart nii, on siit, mis me esimesena sisse paneme. Niimoodi. Ruumi on nii palju, et kõik muud asjad mahuvad ka. Kallimad tele. Please, maybe you awkward. I'm going to put my coin. Okay, right. Thank you. So, this is symbolic for the Swift contribution, 2 francs. Ja siis paneme tulevastele arheoloogidele leidmiseks ka praegult kehtivad Eesti mündid. Ootage eelmine kord, me lepsin kokku, et sina pidid paberaa tooma. Kas kellelgi on 500 eurost ka? Et paneme ära ja see tsement ei või kivistu väga kiiresti. Et paneks ta lihtsalt ära. Et õhtud tuled järele. Nii, pannud sisse. Aga kuidas see on siis? Kui sa tahad oma raha tagasi, teil on viimane võimalus. Ei ole, jah. Läks. Long way down.
tehtud. I have to try. No, it's okay. Okay. And I won't fall in. Oh, but it's not. Sorry. Oh. I made a mess. Yeah. Oh. I can take it. Yeah, I can take it. Okay. Yeah, this is difficult. With the helmet and in the rain. Okay, thank you. Et see maja tuleks ikka hea ja kõigile meeldiks. Nii. Ma panen ka, aga siin on veel ruumi. Kas tahab veel keegi tulla? Jaa, tahab, tahab, tahab. Ikka tahab. Jarno ja Margit ja... Nurgakivi panime ära, mis see tähendab, et nüüd saab rahu seal edasi ehitada. Suur aitäh tuleb öelda kõigile neile, kes selle asjaga tegelenud olates eelmisest vallavanemast Jarno Laurist Šveitslastest, kes tegelikult selle mõtte ja võimaluse on loonud ministeeriumist, majanduskommunikatsiooniministeeriumist ja rahandusministeeriumist, kes kõike seda ehitust on aidanud, on ju plus projekteerija, kes tegelikult on meil väga ägeda hoone valmis projekteerida, et kahjuks seda pole praegu veel näha, on ju. Plus meil on kaks väga tähtsas ehituse juures nagu mees, kellele aitäh tuleks öelda, on Heigo, kes meil vallavalitsuses töötab, et teeb väga suur tööd. Ja see on omaniku järjekorda Jüri, keda siin just natuke aega tagasi ka kiideti, kes on sellised kogu aeg hommikust õhtuni alanud selle maja tegemise juures. Et peaaegu poole peal ta on. Ja varsti saab ta ka valmis veebruari lõpuks ehitatud, et praegu on graafikus, loodame, et talv ei... Tegelikult kui lumi tuleb maha, siis selleks saaks on arvatavasti sellekene suurem osa juba valmis, et võiks õnnestuma. Kui palju vanadekodu maksumused läheb? See läheb hinnanguselt 1,4 miljonit eurot ja Väätsa valla osalus on sellest umbes 300 000 eurot. Ülejäänu on siis Šveitslast panus Eesti riigi arengusse. Mitu inimest mahutab vanadekodu? Seal on tehtud nii, et meil on 20 kohta. Meil on 20 kohta. Ja võib maksimum 40 inimest sinna mahutada. Sõltuvad sellest, kes siis üks või kaks inimest toas saab olema. Ja ta tuleb, on kahte tüüpi, kus te hakkate kodusid. Et kas on pensionaat, mis on selline... Esmaga pansionaati tüüpi ja siis on selline, kus on nagu rohkem raviasutus, et pansionaatis olevad inimesed siis võibolla nii palju hoolt ei vaja kui selles raviasutuses, et meil suurt, tootud suurt arstipersonali ei tule, aga arst saab loomulikult olema.